Hallo. Levst gugliast in surni. Eu sto metter la fanna in Paia. Da ist Markus. Ich will keine schlechte Nachrichten. Da werden wir noch ein paar Millionen nachschießen müssen. Ja, aber weißt du, also realistischerweise, wir haben es auch. Ja, aber irgendwie, wenn jetzt nicht noch alle Läden dazukommen, die er zutut, wenn das im Februar dann noch nicht fertig ist, boah. Also i dà ha dau il davos temps beinenqual novs ch'ins ha buc durmiu bein, ch'ins ha quellas damondas che che giran aschia da dir igl entir temps el tgau, ch'ins prenda cun quei, quei ch'ei termai schon da rar il cass. Haben Sie Ihre erste Einschätzung schon können holen? I da seduta ter seduta seigi buc el stress, di il minister d'economia Marcus Caduff. Il stress seigi da stuer prender decisiuns che han grondas consequenzas. Nein, das wird nie lange, das ist klar. Las davosas diesch jamnas sun stadas ils calcogns da Caduff. L'emprema ga miez janer, cu el spetga sil mail dil Cussegl federal cullas novas mesiras per cumbatter la pandemia. Muss weniger grad. Unterlagen des Bundes, grad oz en las gnidas. La Mareitga che han decidiu. Tomaz. Tschinta mazzi. Quai sainza bugia aschia. Cussegl federal in tamazi. Quel siara las stiziuns, qua qua che voi gest tamazi. Per mei bu necessari dir ussa sarà stiziuns eu. El Telesguard rapporta da quei di da lavur da Caduff a sia reacziun nunspitgada. Exclusivmaing a mia collega Paula Nay pudü accumpogner ad ella oder ad el eir al di chi'd es gnü decis las pü severas masüras daspö al prüm lockdown. Cussegl federal in tamazi. Ina reacziun che ha procurau per lingias grassas. Druvasses aunc ina gada quei plaid tamazi ni steis mal che vus veis detg quei? Na, sta mal insomma buc. Quei ei tenor also quei ei piuttost veramaing per bunamain in tec in plaid che che hai maniau carina forse gie falliu, aber also veramaing il plaid che miu tat drova bia gadas per mei, jeu crei buc in tat tgi tgei nausch a siu beadi, mobein in tec jeti. Il, il plaid tudestg bunamain sco lus buc, per in, in quei senn, jeu, jeu sun surstaus in tec in sa fau da quei bunamain ina affera statala per in plaid. Ei suondan brevs da lecturs cun laud, denton era critica, che pretenda che Caduff seigi el falliu liug. Con fetg ha quei tuccau vus? Nein, also entaifer quell'entira pandemia han survegniu bia reacziuns da quels che han detg, also bia, aber quels che gin bu supportabel, se retrepar immediat, aber butter mai a setis collegas della regenza che da quels mails, da quellas reacziuns vegnan a quai. Quai quai che gin tec l'entira pandemia polarisescha extrem la societad, divide un pau quella societad. E che in quellas reacziuns ussa buc che also in sto emprender di, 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 di intuorn cun quellas a buschagn in da tier da dins quai. A dat ina da quels che manegian ch'ins seigi il falliu liug. Quai sto ins acceptar. Marcus Caduff vul ch'i vegni pli sempel per tut las fatschentas che han stuiu serrar da survegnir sustegn dal cantun. Il niev sistem d'indemnisar discutescha el cun branschas pertuccadas. Gut, geschätzte Herren Gastronomie und Hotellerie, darf euch ganz herzlich begrüßen zu dem Austausch, wo wir sehr kurzfristig organisiert haben. Caduff alla regenza vul metter a disposiziun en tut 100 milliuns francs. 100 Millionen. Quei cuntenta buc tuts. Weil wir sind behördlich geschlossen gewesen. Aber auch bei diesen Mitteln ist das letzte Wort noch lange nicht gesprochen. Es ist, wie der Jörg gesagt hat, es ist ein Verteilkampf ohne Ende. Vielleicht gibt es später noch ein bisschen mehr. Und das, was mir dann wirklich Bauchweh macht, ist, wenn jetzt wirklich der nächste Schritt kommt, Bergbahnen zugehen, Hotels, dann kommen die größeren Kisten, die dann sofort Liquiditätsprobleme haben. Und dann sind wir dann an einem anderen Punkt. Igl econom vul capir aunc meglier cun tgei sfidas che las branschas han da cumbatter. Surtut da quellas che l'enconuscha buc schi bein, sco la branscha da viadis. Quei fetg important perché i gida buc bia sche nus studein noi tgei ho in sinergia il palast ins vul dir gie che suenter sper la, la pratica, sper la realità tonica gida buc. Nus, nossa intenziun ei da saver gidar quels che nus en pitgiras ed in miserias. Also nus vegian che gida buc porta quei no. Perquei ei schon important da saver neu schon ils problems po quei che nus vein sviluppau se gidar ni sto far adattaziuns ni buc. Che vescha bia oz? Las 14 a Noltschun ginai aber jeu vai gia cheu igl app che funcziunescha, vai pagau mez ina sissonta. Also cheu ei tut correct. Nun ch'igl app hagi buca funcziunau. Aber quei sclarein nus. Pel politiker da 48 ons es ei impurtont da buc emblidar ils quitaus dals manaschis pigns allas regiuns, sco per exempel quell'ustria cun hotel ad Andiast. Lu vala sco bien romontsch behördlich geschlossen. Also sche prenden quels meins che ch'ins serai, quels meins. Ma io einfach 68 tocca 70% più pauc. Tu ins buca saver curclar, quei quei ei ei il problem. Dalla confederaziun no stuein nus prender 12 meins. Ja, lu vegnin nus buc in quei perquei che nus han luvrau la stad vargada memia bein. Eu sun tgi che sa basa segir sez sin sin fatgs, sin analisar ina situaziun, empruar da pasar giu las differentas variantas, mirar in tge direcziun savessi ir il pli tgunsch. Jeu sun buc quel che sche vai zaco sai buca basar sin facts ina decisiun fetg pli grev da prender ina decisiun. Sa quei esser in handicap en quella situaziun momentana? Gie, pertgei bia caussas han naturalmein stuiu ni bia decisiuns vain stuiu prender sin fundament dad indezis ni sin fundament da models senza saver exact in tgei direcziun vai. Quei che vai segir stuiu in tec emprender che ins ha buca adina gi tut ner sin alva da schia da schia. Marcus Caduff ei creschius si a Morissen ed ei quasi mintga minuta libra en Val Lumnezia. Ei seigi in ritual dad ir cun skis cullas feglias, di il cusseglier guvernativ che lavura era en temps normals siatonta uras ad jamna. Anna, questo saviu che che tonta jeu. Io da sta in calone si gi, questo vegni giu che uniso. Poi hai recreaziun pur, surtut da quels dis cheu in tschiel blau bellezia, flot naiv che terlischa il sulagl, super pistas. Meine qua è bunamain il pü bei chi dat. Malgrad che Marcus Caduff sa ch'el stuess serrar las terrassas, sedost el dapi jamnas encunter las reglas dal Cussegl federal. Dankeschön. Danke. Essas vus empau in tgau dir? Na, io credo nus vigiain quel che fa sen. Avon, quins veva un buc quella schligiaziun ch'ins ha oz stevan las glieud semplamain in gruppas entuorn, senza la distanza oz cun las meisas. I bunamain sco indicau ch'ins sto star, ins di quatter per meisas, vi da quai se tegnins, ins tegn la distanza da dus meters. Also quai è ord vesta dell'epidemia bia meglier. Naturalmein è pil gast, eisi pli emperneivel sch'ins sa seser zaneu a migliar a beiber quei e suenter ir vinavon. Esses vus ina persuna che va bugen en ina certa risca? Boah, io credo che seigi in che va en extrem bugen resca. Per mei è quei uss stau ina enorm gronda resca, sondern io crei sch'ins ha il bien saun giudezi e vezza sco funcziunessa sillas pistas, sa ins schon circa schaziar giu sch'ei quei en ni sch'ei quei buc en. Sorry, ich kenne Sie nur vom Fernsehen, aber ich finde das mega schön, dass wir dank Ihnen dürfen da sein. Ja, wir sind auch froh dürfen, aber machen wir doch gerne. Gleichfalls, danke. Schi mava suenter auter seravan ils territoris da skis e nus vein schau aviert. Quei quei è un be- quei è una reacziun che voi un relativ savens. Quels che van col skis, quels che van naturalmein buc, vezza forse quei auter. Quel setegn buc vid las reglas provochescha surtut ordaifer el Grischun. Naturalmein il squetsch tras certas medias, aber el il squetsch tras mails ch'ins survegn, ch'ins mettan eu in sco quels che ein mo sis daners, che ein insomma buc raschuneivels, che prendan encunter morts bunamain aschia da gi. Ad è dad autras regenzas naturalmein dad auters cantuns che che fan squetsch. Che ins ha schon sentiu leu in relativ in grond squetsch in cert temps. Sessiun a Tavau, sesida da fracziun dalla PCD. Periodo. Sì. Diciamo che noi tamazzi. Sì, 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 sì. Wir sagen auch tamazzi col dialetto. El ha survegniu posta brisanta dal BAG. Agl uffeci fa clar che ei buc lubiu da schar aviert terrassas. Caduff ei plaunet unfis. Con fetg va il tema da quellas terrassas a vus silla gnarva? Plem ualti fetg. Jau crei, non vein mussau sei che è un problem. Jau hai nigins indezis ed indicaziuns che quai ei in problem. E ch'eu capescho ussa buc quella che quai scriver vegn ussa grad quei mument, aber ja. La debatta el Cussegl grond. Con fetg duei il cantun sustener fatschentas che han problems finanzials? Sch'ei va tenor Marcus Caduff buc memia fetg e buc memia pauc. Tipic pel politiker dalla Partida cristiandemocrata ch'ei dapi il 2019 minister d'economia. Wir müssen klar sehen, der Staat hat einen Schaden angerichtet und steht damit in der Pflicht. Und wir dürfen halt trotz Pandemie den sorgfältigen Umgang mit unseren Kantonsfinanzen nicht aus den Augen lassen. Wir wollen von der Bündner Regierung, dass sie fair entschädigt, wenn es nötig ist, einem Betrieb 100% der ungedeckten Fixkosten zu bezahlen, dann soll sie das tun. Die Regierung bitte ich, die Gelder so rasch wie möglich auszuzahlen und den betroffenen Betrieben zukommen zu lassen. Wir sind seit Ende Januar operativ, wir zahlen aus. Es ist nicht so, dass wir nichts tun. Wir unterbrechen hier die Sitzung und machen eine halbe Stunde Pause. Das Spiel sich nicht bewegen. Aber wenn Genau. der Staat den Schaden anrichtet, Das finde ich jetzt aber nicht. dann braucht es ein Preisschild. Der Bund, vom Bund haben wir bisher 26 Millionen. Ja, ja. Aber wir haben 100, also wir haben uns bewegt. Es ist nicht so, dass wir warten und nichts Nein, machen. aber es ist einfach deutlich zu wenig und wir haben ein Zeitproblem. Ciao Lorenzo. Dass sie sagen, ja. Il restaurant das ja eben quella schligiaziun. Das hängt dann sicher von Aber Schliessung von der Terrasse kommt nicht in Frage. Nein, derzeit sehen wir das nicht. Quei ei schon immens important sco ins communichescha. Jeu emprovel su sai buc tgei halt ei da gi cu sai buc ei. Aber adina gartegia quei buc, che ei effectiv aschi ins sto communicar extrem spert. Ina ga che gnü priu ina decisiun senza ch'ins enconuscha veramein tut ils detagls. Allora datti halt, ja, halt quei ch'ins gi lu magari a politikers ch'ins gi drova plaid senza veramein gi tgei. Aber eu emprovel sche pusseivel dad evitar quei, perquei ei schon halt saver gi ja, quei ch'ins sa. Allora guardo, eh. Perfetto, grazie. Ciao Jan. Ciao. Alles in Ordnung? Omo. Buondì, Sir Lam. Tutto in ordine? Sì, per te Tutto in ordine. Marcus ei in ina persuna atgnamein ruasseivla, el ponderescha bein avon ch'el decida. Et cul ha decidiu che quel vol lu communicheschel fetg clar quei e trai atras seu meini. El ei ruasseivels, el ei concrets adina, also io sun fich cuntenta cun sia lavur. Er könnte noch mehr kommunizieren gegen aussen. Ich glaube ihm, dass er sehr viel macht. Aber da draussen weiss man es nicht und wir haben auch noch nicht den Beweis. Man merkt ihn nicht als Regierungsrat, sondern im Moment noch mehr als super Spitzenbeamter. Der ist, glaube ich, eher ein bisschen eine introvertierte Persönlichkeit und dort muss er vielleicht noch ein bisschen extrovertierter werden. Antrag und erfolgter Auszahlung auf maximal 2 Wochen reduziert werden können. Eu sun buc quel che sto vetter mincha singul tema in meini. Also to l'unica che se sent il buc segirs dad ina caussa. Perquai che sun forse buc sadaus giu cun hai affon lu se retegna piuttosto di meini. Also lu esses vus buc quel del pokerface? Eu crei buc. Trovassi quei magari in tec dapli? In certas situaziuns forse schon, ne. Ein tgeninas lu? Also ich va naturalmein bia per tactica ni cuvons ni atras cun i si forse sono mintgaton quel che tactescha memia pauc che dice quai io vezza lai aschia ed aschia, per mai è il fatg quel e quel. Allora detg discussionar sur da quai senza sta cheu a far il tactieren veia neu. Morissen ei siu refugi. Duront l'jamna viva la famiglia a Domat. La fin d'jamna è la casa paterna renovada. Dapi la pandemia seigi el pli savens a casa, raquinta sia dunna. E stoppi uss aunc surprender dapli responsabladad. Ich glaube, es ist sehr streng, vor allem gerade in so einer Krise. Also er muss für viel mehr da sein und er ist, ich denke, sicher auch nicht einfach mit der Kritik zum Umgehen. Ich bin dann so eher der Löwe, oder? Also ich würde ihn gerne nach außen dann verteidigen und finde, hey, ihr habt keine Ahnung, wie es wirklich ist oder was der Aufwand und die Arbeit bedeutet. Und, aber ich muss mich ja dann wie zurücknehmen, weil es ist sein Job und er muss ja das machen. Und ja, er ist halt einfach manchmal ein Lieber. Also, wie soll ich sagen, er will dann nicht irgendwie einmal auf den Tisch klopfen oder er ist wirklich, ja, politisch sehr korrekt. Quei è gia mintgons kilometers che voi fatg. Also in tega ambiziun es ella tuttina davos tier. Marveglias, per saver tge ch'ins ha fatg. Ei effectiv per tancar las batterias, per luftiar il tgau, ins se senta meglier, sch'ins fa zatgei, jeu sto gi fa nuot, vegn ei maleidis. Ja, ins po verter dapli il stress enter forse ils quitaus aschia da dir, ni quel ch'ins ha da sadar giu il mintga di. Quei gi da veramein quei in ventil atgnamein. A quei funcziunescha lu da propi tschentar giu duront far cuorsa liunga? Cuorsa liunga ni cun velo vegn jeu da tschentar giu atgnamein tip-top. Sche vai schliata lu, sto atgnamein far quei suenter eisi bien. Lu veva schliata lu no? Na, oz buc, aber jeu emprovel da far duas gadas ad jamna tgei sport, eben la stad cun velo, igl unviern cuorsa liunga. Quei gida. Il squetsch crescha. Der Berse selber argumentiert hat mir am Donnerstag gesagt, wir gehen garantiert in eine dritte Welle, das zeichnet jetzt schon ab. Oder? En dus dis communichescha il Cussegl federal las novas mesiras e puncto terrassas. Da cuort ha el perfin survegniu in telefon dad Alain Berset che ha fatg squetsch da serrar. Caduff ha buc dau suenter e sto uss quintar cun consequenzas. La varianta ch'el gi na, quei ei buc lubiu a quels cantuns che stat setegnan buc vidlunder, a lez saran ils territoris da skis. E quei ei quei squetsch che l'ha schon schau sentir il telefon, quei va giu cun el chi sai en quella direcziun. Sche quei ei giuridic correct, schi san insomma quei, quei è semplamein ina gala smanatscha ch'ins metta sin meisa, ch'ins fa pressiun. Ad ussa mareins a mesiamna tgi che deciden. Che Grischun va sco in dals paucs cantuns si'atgna via, interessescha l'emissiun da discussiun da Tele Zürich. An und für sich ist ja der Fall schon klar. Der Bundesrat und das BAG sagt, nein, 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 das sind keine Selbstbedienungsrestaurants, sondern das ist Takeaway. Takeaway kann man schon sagen, das heisst nehmen und weitergehen. Aber ich möchte sehen, wenn jemand eine Suppe hat, ob er dann mit der Skifahren tut oder nicht. Ei quei ei ina schanza per vus da seprofilar sco politiker? Quei segir ei ina schanza da seprofilar, forse il falliu plaid, aber da mussar sei tuttina bein da mussar in tgei profil per tgei stat ins insomma, tgei ei il caracter ni il meini de, che jeu representel. Ad è segir ella Na, quei mai nei si quel che vuoi dir. Las novas mesiras del Cussegl federal ein gia cheu. Duas uras pli baul che spitgau. So, sagst ins arver, aber sez uss in terrassa, wo kreis ti buc. A Berna ti adina indiscreziuns tras certas indiscreziuns sapientivas savein nus in tge direcziun ch'i va. Quei seigi tactica da termetter in mail cullas novas mesiras gia duas uras avon la communicaziun ufficiala. Ins vul che nus setegnan anavos culla critica, perquei lein naturalmein saver in tec avon tgei che ei vegniu decidiu ed emprova aschia da gi hey, aber setener anavos cun critica. Hallo zusammen, da ist Markus. Hallo, Markus. Hoi. Las novas mesiras vegnan er discutadas durant la conferenza dels cantuns dalla Svizra orientala. Caduff sa un bu, sch'el vul insumma commentar las decisiuns ellas medias. Wenn ich kommunizieren muss, wird es relativ scharf sein. Also ich lasse mir nicht verbieten, was wir zu sagen haben. Und ich verstehe den Entscheid auch nicht, der ist auch nicht faktenbasiert. Und da werde ich relativ deutlich sein. Aber das ist die Frage, ob die Regierung das teilt und ob ich kommuniziere oder ob es eher der Gesundheitsminister ist. Ihr seht, wir müssen das nachher noch ausgeben, in welche Schärfe das es soll sein. Gut, ich möchte euch begrüßen. Alla seduta extraordinaria dalla regenza grischuna vegni discutau co reagar silla decisiun del Cussegl federal da serrar las terrassas. Für mich braucht es also Ah, ora sei. Ja, Entschuldigung, Entschuldigung, ich lerne es nicht anscheinend. Quella seduta ei aschi secreta che stos bandunar il biro. A per cu l'ei finida, astg jeu turnar. La regenza hagi decidiu da far per camon a serrar las terrassas. Ciao. Ciao. Grazie. Fosses vus aber del meini chi foss da trer tra a schar aviert las terrassas semplamein? Eu fuss uss gnüts in questa in confrontaziun e sch'el gi bu explizit. Il Cussegl federal fa cheu è in tec in giu, ch'el gi bu explizit, aber ja. Con grev ei quei dad lu stuer ir ussa avon las medias? Oh, sto ins halt in tec seprender enavos, se da purtar professional, purtar il meini dalla regenza. Eschi ei forsa buc grad il pli sempel. Hoi Peter. La trumpada da stuer ceder vul a Sael buc zuppar. Ja, geschätzte Medienvertreter, geschätzte Medienvertreterinnen, das hat meines Erachtens nicht wirklich etwas mit Pandemiebekämpfung zu tun, zumal es aus epidemiologischer Sicht wirklich keinen Unterschied macht, ob die Leute irgendwo unkoordiniert, unkontrolliert im Schnee sitzen oder doch unter Einhaltung von Schutzkonzepten koordiniert, kontrolliert an Tischen sitzen. Siamo sorpresi un po', è anche una grande delusione che vai per politica, wo bleibt per la pandemia. Ich verstehe nicht, warum man den Aussenbereich von der Gastronomie nicht öffnen tut. Treis jamnas a miez pli tard mai a davosa viseta. El spetga puspei silla communicaziun del Cussegl federal. Neginas surpresas in quei senn, quei che era da quintar. Ei resta quasi tut tuttina. A vegn aviert nuot. Vus veis detg all'entschatta del film che vus hagies savens buc durmiu bein. Cosa ei ussa? Ma oz ins s'endisaus empau vid la situaziun, naturalmein ch'ins ha adina puspei temas che fatschentan ch'ins prenda magari cun also la sera sowieso, aber magari schizun cun in letg. Aber quei gida nuot sch'ins stat cheu a gi jeu hai la giagia da sedar giu cun quei, perquei ei la realitad, quei ei fact. Aber in perpeten sei quei gie buc aschia. Nus havein buc mintga gada cui vegn tgei puspei serrar l'entira economia, perche zacu eisi veramein finiu. Zacu havein se buc daners semplamein da saver indemnisar. Also in perpeten sainza buc far quei ch'ins fa oz cun serrar ad arver e serrar ad arver. Eu crei che nus stuein emprender da di cun quei virus, perche quel vegn buc svanir semplamein damaun, mai perquei che nus vein quei giavisch. A che vegnin se stuein anflar la via sco entuorn cun quei.